Wahé adék boh até, beudôh beusaré iéleumé tamita, sigohlom geutanyoe maté. Beudôh beusaré amalan beuna, kiamat donya han treb lé. Ta-eu maksiet meumacam rupa, kota ngon gampông hana beda lé. Nibak buet jahé meulomba-lomba, कुछ हर हम सहती हैं, शर्फी है चुप नहती हैं, अब तक किसी में न जाना, जिंदगी क्या कहती है। Ilôn walaupun lagèe nyan sudroe aku. Alah awai kujak beuet meuhan cit ka jeuet keu seleb kadang. Mah na bangga aku pih jeuet keu seleb, syukur that jeuet lagèe nyan rupa. Lagèe-lagèe awak lé nyoe dum gala-gala jeuet keu seleb man. Lagu-lagu gob cit ka na inan, teuga mé abah sagai, goyang-goyang, goyang-goyang. Hai sekedar hiburan hana masalah, nyoe kon jilbab hana geupakè, sapeue tan. Bak TikTok. Maka jih hai abang-abang meutuwah neujaga inong beugöt-göt that-that. Meunyoe jameun dakwah cuma tapeugah sagai, "Hai mak dan ayah neujaga aneuk bèk jimeuzina. Kaum mak dan kaum ayah neujaga aneuk bèk tinggai seumbahyang. Kaum mak dan kaum ayah neujok aneuk bak peundidikan agama." Jameun cuma lagèe nyan sagai dakwah. Jameun nyoe payah tambah, hai kaum cut bang-cut bang beriman, hai cut bang-cut bang meutuwah, jagalah istri-istrimu dari gangguan TikTok. Lam TikTok nyan ureueng Aceh tuha muda ka abéh pungo dum. Sekedar hiburan hana masalah, tapi tajaga huköm agama. TikTok hana salah, lôn juga na TikTok. Na TikTok lôn. Hana patéh lok baju. TikTok nyan saboh aplikasi media nyang diciptakan lé gob. Diseurang tanyoe jameun nyoe rot media, dipeureté kaphé-kaphé, diseurang tanyoe ureueng Islam kon ngon seunjata. Kon dicok parang ijak keunoe Aceh, jak tak ureueng Aceh lé kaphé, kon meunan cara iprang tanyoe jameun nyoe. Ngon peue cit Teungku? Rot media. Tanyoe pakai media peuék nyang bermanfaat. Sekalipun tanyoe hana malém teuh, hana tajak beuet bak dayah jiôh-jiôh. Tapi dua krek haba tanyoe jeuet keu naseuhat peuék lam media. Prang lawan yaitu dakwah kafé nyang teungoh diseurang tanyoe rot media. Ma lagèe haba nyan cit, meunyoe tapeuék naseuhat-naseuhat dakwah-dakwah bak media, kon kafé lawan awak droe teuh. Teungku, meunyoe neudakwah-dakwah bèk bak TikTok. Meunyoe jak ceuramah-ceuramah bèk bak TikTok. Bèk bak Facebook. Keudeh bak mimbar meuseujid neuék, bak podium dakwah keudeh neuék, meunyoe peureulèe dakwah-dakwah. Tanyoe tujuan tapeuék dakwah rot media sebagai syiar dan untuk anti dakwah-dakwah kafé nyang merajalela rot media. Lawan awak droe teuh. Pakon ideologi ureueng tanyoe jameun nyoe ka meujampu ngon ideologi kafé. Makanya lam buleuen nyoe cit nyang ka u likot baroesa, Menteri Agama dihina agama tanyoe, yaitu azan dipeusa ngon su anjing. Kan na troh jaringan keunoe kan? Untuk berita, alhamdulillah. Nyan meunurot peumikiran lôn, pakon beurani, pakon beurani lagèe nyan bak media dijungkat keueng, dipeugah su azan dipeusa ngon su anjing, pakon? Hai meunurot peumikiran lôn, peumikiran lôn laén lom treuk. Karena lam media nyan ureueng Islam sendiri jeuet takheun 80% jeuet takheun. Cara dimeuudeb, dipeugöt konten-konten meurajalela leubeh bak kafé. Sehingga dinilai lé kafé-kafé asli ureueng Islam jameun nyoe, jangankan tanyoe nyang hina, droe sendiri hina agama. Jadi adak barangkapeue jeuet takheun, beurani awaknyan dikheun-kheun tu keu agama tanyoe. Pakon lam media hana le lé hi ureueng Islam. Makanya jok aneuk bak pendidikan agama, bèk neuharab aneuk neuh bahagia, bèk neuharab aneuk neuh seulamat di dunia, leubeh-leubeh lom akhirat. Ilmu agama nyoe kon untuk akhirat kheueh mak, untuk dunia tanyoe ngat teratur cara tameuudeb. Ngat beda udeb tanyoe ngon udeb leumo. Ngat beda udeb tanyoe ngon udeb kaméng. Bèk peugah-peugah jak beuet hana masa depan. Sikula neujak laju, beuet nomor satu. Lôn hana lôn jak tham sikula, lôn tuan ureuëng jak sikula cit, walaupun lagée nyoe S2 lôn. Han patéh? Han patéh bèk nyoe. Lôn S2 that lagée nyoe. Peue pasal jak tham sikula? Cit peureulée sikula beupanyang-panyang laju. Tanyoe ureuëng Aceh cit ramé ureuëng jak sikula, tapi sabé peungeuet lé gob. Padahai sikula cukup ramé ureuëng jak trok u luwa-luwa nanggroe jak cok S2 keudeh. Ilôn hana kujak u luwa nanggroe cok S2, di gampông lôn na S2 cit. SD ngon SMP. Walaupun demikian, bèk dipike droeneuh bangai that, lôn hana bangai ku. Dah hana keutinggalan ku pih. Meuleuet-meuleuet baroesa nyan, troh keudeh-keudeh u Banda jak dakwah, troh keudeh-keudeh u Aceh Besar jak dakwah, troh keudeh-keudeh u Trumon jak dakwah. Até woe deuh program lé 5 juta, 4 juta. Toto deh bacut kujak antu lén-lén keudeh-keudeh Toto Darussalam deh, 3 juta. Lén-lén Banda Aceh deh, 7 juta. Sigoe-goe, neupike, lagée hana hi ureuëng kaya kah? Hai, ci hana hi, memang cit keu ureuëng kaya. Hai kamoe hana harab bèk salah, hana meulakée pih. Ah, ka geujok ban jra bèk tacok, ah. Tanyoe teungku lé, tanyoe teungku cit hana jabatan, hana pangkat, hana titel, gaji pun hana teungku. Gaji bak Allah, seudeukah bak panitia, ka beureh. Peue tapike that man? Panitia pih muphom-phom that, 5 juta sigoe ijok, ah, 4 juta. Hai panitia daerah nyoe santai mantong bèk yo neuh. Watée lôn peugah meunoe, lôn hana lôn harab-harab seudeukah. Kali lôn peugah, neujok alhamdulillah, hana neujok innalillah. Ka beureh lôn. Nyang peunteng bèk peugah sagai jak beuet hana masa depan. Ubena rakan-rakan lôn sambong S3, SMA, lôn kaseb S2. Iteng lé ngon hana sambong SMA. Hana. Pakon? Droe hana galak u peugah. Mai droe kajak ju hana peue-peue, peureulée cit sikula. Iseuôt jih, seubeuna jih lôn hana galak cit jak sikula. Man pakon kajak meunyo hana galak? Droe geupeugah lé yah, geupeugah lé mak, meunyo hana kujak sikula, hana masa depan, peugah jih. Oh, meunan nyoe. Lôn tanyong bak jih masa depan nyan nyang teuh ilée. Sebab 1 jam yang akan datang masa depan cit. 1 hari yang akan datang juga masa depan. 1 minggu yang akan datang juga masa depan. Bulan yang akan datang juga masa depan cit. 1 tahun yang akan datang dan seterusnya juga masa depan. Maksud droe keu masa depan nyang teuh lôn tanyong. Ipeugah treuk hai lheueh tameukawen. Oh, lheueh meukawen. Beuh ka jeuet cit. Meuseu teungoh tajak-jak bak jalan, keubeutulan mawöt teuh tupok Honda langsong sinan tewas, maté di teumpat. Nyang teuh masa depan tanyoe. Ka hana peue jaweueb cit. Ternyata hai mak dan ayah, masa depan nyang seubeunarnya nyan keuh watée lheueh maté. Talôb lam kubu disinan keuh mulai masa depan. Nyan hana trét-trét lé jih. Meunyoe göt ka keuh seulamat, meunyoe hana göt ka keuh keudeh teumpat. Na teumpat wie ngon nun sideh, na syeuruga, na neuraka, dua boh teumpat. Nyang keuh inan nyang beutôi-beutôi masa depan. Kaum mak dan kaum ayah asoe syeuruga bandum, peureulée riôh that. Hanya ambek karu nyak, lagée manok ilet lé ceurapée goe. That karu, bek lagée manok toh boh. Aku drop weh keunoe droe.